Sing dadi kéto. Sing dadi, sing dadi. Raga dadi pragina harus bisa raga, raga kok nak ngawang, yén mak lan ngraos, yén mak lan mamunyi. Dija ci maan timpal né. Ajak ngorta busan mabakti kayang Betara matakon jak cang. Tadi berapa nih, ya? Betul Ida Betara di payogan. Benar. Ini ngap, ngap, apa orang nyaman ngap itu. Iya. Om nyanyi, nyanyi. Asal bo matakon, misi bangké, Pak, misi. Wah, Pak, ané ngadang ben bisa 200. Ngadang nak mati bobok, bek. Ngadang nak mati seken sing ada. Sing cocok jadi bénjong cungih. On up, up. Ale, ale. Luar biasa. Iya. Maju kalah, Bin. Tuh. Né mula hébat mula semeton dini dong. Kalangan pucuk luar biasa. Parkir di setra né. Yén ada liak telapat-telapat dong mobil né amah itu. Iraga berpikir né. Ija ngigel iki, Pak. Parkir ika. Setra parkir. Ané pikir kan liak modern tepuk. Iya berubah dadi mobil, lih nyemak mobil. Iraga ngaba Innova, ternyata Inopi bakat penekin. Tuh, ini masalah juga. Tapi ngéngkén, astungkara titiang polih galang aturang ayah ring ajeng Ida Betara niki pamekas ring Pura Dalem dumadak dumadik sami dané sareng sami ngemangguhan kerahayuan lan kerahajengan pang nyak pakedék pakenyem. Ono jani orang jak seni budaya di Bali bangkit calonarang, dija calonarang rame, yén bo misi bangké. Asal rangda gén pesu nak nengokin sing ada. Rumahnya gitu. Ibi Calonarang rangda kapesuang kéné. Barong ajak papat balih. Mangku ajak sadeg gén. Asal bo matakon, misi bangké, Pak, misi. Wah, Pak, ané ngatang ben bisa 200. Ngatang nak mati bobok, bek. Ngatang nak mati seken sing ada. Tapi hébat di Bali né, oh. Seni bergeliat, yadnya luar biasa. Ka pura sing marérén-marérén. Tapi ané memprihatinkan, ternyata angka bunuh diri di Bali tertinggi di Indonesia. Héran atiné to. Apa né keliru né gitu. Yén orang mabakti nak bo rajin mabakti, mantra da ja kayang, da ja mangku, kayang dagang di Bringkit apal mantra. Yén pidan nak ngelah klénéng mangku kan jani setiap umah misi klénéng. Nyak ben jumah jani Tabanan. Setiap umah ngubuh barong jani. Yang ngubuh orang da ukud, pemanakan bin ukud. Gitu jani pas yang nepukin buku ini coba cak atuh yén satuang kéto nak tidong pada yén sing satuang sebuah kritik sosial kita bersama bahwa kita di Bali memiliki sebuah tradisi yang jelas, tetapi jangan sampai karena tradisi kini kita tergerus, moral kita runtuh, akhirnya mengambil jalan pintas miring. Dari nonton sesolan puniki, mari kita pertebal iman dan takwa iraga sareng sami ring Ida Betara pang seker yakin. Liu kasus tadi. Dan terakhir itu pelawatan pun. Langsung yang nelpon Jero Bendésa, Jero Bendésa nak wénten napi niki? Dan bisa nyatu tiang. Nah, Ida Betara idih mapurwa, jeg tiba-tiba ngebyur apiné. Napi kadén penyebabné? Api lah. Api itu api kudang kejadian. Makanya liu di Bali jadi bukan hanya pelawatan, pura liu pun. Nyak bina misi kerauhan. Ida Betara ten suka malinggih niki. Adi ja kenal sana saja Ida Betara. Iya. Penyebab kebakaran di pura-pura itu setelah tiang amati dan tiang teliti, ternyata penyebabnya sederhana. Kedis, burung. Liu ibu-ibu ké jani mabanten nganggon tupuk aroma buah né miik-miik. Tuh becotot tuh jak kedis, aba ngaé sepun di muncuk méruné, puun lah méruné. Makanya sira ibu-ibu jani mangkin yén ka pura mabanten, ngaturang wangi, dupané becikang nancebang, sampunang tumpuk ka duur canangé, karena canang misi permén, canang bisa misi apa adané, apa, makanan ringan tuh. Kedisé nyemak canangé kayang dupa majemak aba menék makeber, pluk ulung di méru terbakar. Makanya liu bisa di muncuk kori ada punyan bingin, padahal punyan bingin joh, adi bisa mentih karena dibawa oleh burung. Kedis apa dong? Makanya hati-hati dané sareng sami lanang-lanang ané ngelah kedis. Becik-beciklah membawa burung-burung ida dané. Pang ten méru anaké puun. Nah, liu jani kedisé bermasalah tuh. Salah membawa burung, méru nak bisa kebakar, makanya Anda akan terbakar oleh api asmara karena burung Anda tidak pernah tahu diri. Liu jani gitu. Makanya yang di Bali nak kéweh nyatuang Bali, yén satuang Bali tenget-tenget, yén satuang Bali campah-campah. Yén satuang Bali antik-antik, yén satuang Bali klasik-klasik. Inilah Bali. Bali cerita orang, Bali is beautiful because masyarakat Bali sering tangkil ke tempul dan ngaturang sifat tampul. Makanya hari ini kita bisa berkumpul untuk nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Huh? What are you talking about? Nyo nganci pedagang bau. You know, the Singakerta is one of tourist object in Gianyar. Hah? Apa anjing? Sing bahasa apa tuh? Menci orang Tirta Empul mau kumpul kan bahasa Inggris tuh. Itu bahasa Inggris, Bali is beautiful. Ya. Ini bahasa Inggris, because masyarakat Bali sering tangkil ke Tirta Empul dan ngaturang tipat tampul. Makanya hari ini kita berkumpul, duduk di atas pura, jangan sampai entudé bubul. Apa, eh? Bubul. Apa bubul? Entudé. Ini luar biasa nih di Singakerta. Singakerta. Persilangan antara punyan gedang dan keladi menghasilkan pajeng. Artiné antara punyan keladi, punyan gedang ajak punyan bingin memitra cinta segitiga. Cinta segitiga. Coba ada hubungan kayu tuh. Pokoknya yang penting majujuk, itu adanya pertegulan. Ini bendo, nyangkok bendo. Nyangkok. Endo, endo pemula punyan gedang mentik. Luk ada gumi Singakerta né. Singakerta. Tapi cang demen. Nggih. Kén ibu-ibu penyanggra di belakang. Wah. Ané demenin ci. Ada aja né mulah-mulah tuh. Wih, Déwa Ratu. Yén di Singakerta ibu-ibu tampil cantik. Kenapa cang demen yén ada ibu-ibu, ada istri-istri, apa buin ada nonton? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Serius? Serius. Modelné? Cara tuli ibu negak di belakang, abang wédang jedong wédang makenyem ibu tuh bemanis rasanya. Oh gitu. Suksma, Bu, nggih, kopi pahit saja. Padahal pahit. Mun. Karena nepuk ibu manis. Manis. Tapi lén jak kurenan cang jumah. Engkén kurenan jumah. Asal nepuk kurenan jumah menék tensi. Udah bisa menék. Ini ngorta nah. Engkén. Jak dua gén. Oh. Jadi yu né? Hah? Jadi yu? Sing ngajak ngo dua gén ngorta, dunya jak ngorta rapat adané. Kok ngigel jak dua gén. Oh, engkén, engkén. Ibi kurenan cang sangkepang désa. Aduh, bisa sangkepang désa. Ngrejang memendak di pura. Engkén. Iring di badan Abak Pertiwi. Begitu. Kan memendak jani. Oh. Beliang cang HP baru. Beliang cang HP baru. iPhone Pro Max 14. Wih, ci 17,5. Harga iPhone 17,5. Cash. Wih, meli canang ajak rakan banten nganggeh. HP cash. HP cash. Wih, ke pura tuh taén sing apa kuangén. Mana apa, apa? I Didik apa? I Didik engkén? Negak apa di pura, gua mikir bakti, mbok I Didik bunga. I Didik kuangén, I Didik aja. Ibi sangkepang désa. Sangkepang désa kenapa? Sedang luung ngrejang siaran langsung ke sing dadi kena asap. Oh. Sing dadi kena api. Bener. Bisa mapentalan akun. Mapentalan akun. Oh. Mamenit bedi lima tengepot ngisi HP, lima tengawan ngisi dupa, sing bener tedupané dija. Terus bungutné kéné di HP-né, "Hai guys, kita ngayah guys." Sanggul timpalné kucek dupa. Mengkudus. Mengkudus kali nak méru gén pun kayang nas timpal bisa. Tapi kurenan ci. Oh. Tapi sesuai dengan perkembangan zaman, kurenan cang jadi mengikuti zaman masih. Masa? Mun zaman jadi kan kurenan cangé bungutné tebel tuh. Nah, bungutné tebel, tapi yang ngidang apa namanya, memperbaiki wajah ya. Mempermak. Oh, nganggoan skincare. Wis, skincare. Ada aja skincare né viral merek Linggayuni itu. Sing Linggayuni itu. Apa? Kak Yon. Aduh. Beli ke dia, ke jumah ben manis semang langsung eksekusi. Masuk ke kamar mandi, manjus, ajam. Di kamar mandi masuk, kurenan cang di sekolah masuk. Mencelap ke kamar mandi, manjus. Saya masuk. Mencelap ke kamar mandi, manjus. Mengkelo saja jangan tuh nak udah ya. Begitu. Intip uling song pintu, eh. Cang sing taén ngintip kona uli song pintu. Maling jo. Misi-misi pintu los. Baru pesu di kamar betepuk kona melalui celuk-celuk. Ini lapat-lapat ya. Celuk kurang sih. Pertama, oh, nganggoan produk Kak Yoni itu. Apa? Nganggoan facial foam. Oh, facial foam. Kepegemuan kebungkul. Dibilas masuk toner. Habis toner, moisturizer. Terakhir, plester. Mencelap ke kamar, kadang langsung ingat. Apa ya? Itu, sing. Mesuluh bin di meja rias. Oh. Bin nganggoan produk Kak Yoni itu. Apa? Pertama nganggoan day cream. Day cream, do cream, man cream, tut cream. Sing, day cream tuh artinya krim siang. Oh, nganggoan day cream, sudah nganggoan serum. Pas lebihan nganggoan serum, serem jeneng. Oh, gitu. Berhasil dalam 1 bulan, bulan putih. Putih muané. Baongné selem. Wih, dua. Ajak tangkil jadi naik ke pura, mesanggul barak. Moy. Pas hujan-hujan, cang orin majang uling duri, kéngkén cang cara ngiring rangda. Pridatu kurenan cang. Tapi masih mending kurenan cang. Iya. Jadi kurenan cang parah. Kelas engké? Wah, biar jak meli bakso, komplain dagang bakso. Aduh, bisa komplain? Kayang jembung nak amah. Amah saja kurenan cang. Ya, nepuk celuluk. Engkén. Kurenan cang tebelan kén bungut celuluk bungut. Mau payas kalian cinduk. Kira kurenan cang kamar mandi baru bangun, kurenan cang di meja rias. Tak. Plak, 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 hidup lampu. Lampu hidup. Langsung alas bedak. Baru bangun nih. Baru bangun. Alas bedak, pupur, blush on, pensil alis, lipstik. Mari ke kamar mandi mesugi. Ada lengah. Your wife is stupid fruit. Apa tuh? Lengah buah. No, what, what? Apa no, what, what? Tidak apa-apa. Bahasa Inggris. Harus bisa bahasa Inggris. Ci bisa bahasa Inggris? Yén bahasa Inggris ané nah salah warna-warna kita ngerti, Cak. Coba. Modelnya red. Barak. Red. Kuning. Yellow. Biru. Blue. Ah, kalau ada film Blue. Tuh. Film Blue itu apa? Hah? Film Blue itu apa? Film biru. Film biru. Oh, kan ané main tuh blung-blung. Blung-blung ya? Blung-blung warna. Ubah apa tuh? Sing kéto, coba tes. Apa? Mobil. Car. Wajib. Merah. Red. Mobil merah. Karet. Ya. Badengan. Budi tu dina parkir tu badengan, mén ijo parkir. Sing ngejang badengan. Di ngejang badengan, sing nang kaya mobil jang. Sing kéto maksudnya. Dengan yang lain. Dasi. Tie. Hitam. Black. Dasi hitam. Tie black. Badengan. Pengit. Sing ngerti artinya badengan ngomong nih orang nih badengan black tie. Oh, red badengan tie. Gitu. Iya. Mau balik itu nak bener nak Bali sukses liwané adané mabading. Aduh, aduh. Iya, sing nawang. Enggak. Gulingnya kuning. Nyén. Bintang sinetron ané mara meninggal ugané. Nyén to? Titiek Puspa. Masa gulingnya kuning to? Gulingnya kuning dadongné asliné. Teka di kuning, ada nasinya tawang. Nyén. Ni Wayan Puspa Titiek. Mau ada bisa Titiek Puspa? Jakarta dadi artis Titiek Puspa. Oh. Ni Putu Sandora uling Sayan. Uling Sayan. Ni Putu Sandora. Sandora. Titiek. Ke di Jakarta Titiek Sandora. Sukses. Sukses. Adin cangé nagih ke Jakarta sing kabang. Ada sing, Bang? Jegég nge-MC bisa. Adan jelék. Ini ada, ya? Ngiluh kenyir titik. Apa ke Jakarta? Uwuk. Ada uwuk. Tung Banjar. Nah, Bali ini di Jakarta di sini tuh liu sugih-sugih. Ada apa, Ji? Ané ngelah Pocari Sweat. Uling dangin labak. Nyén to? Kakak beradik dua bersaudara. Nyén to? I Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Ai perusahaan madan Pocari Sweat. Bin, Bin, ini sukses-sukses nak Bali tuh nyén, Bin? Sudah, Bang. Cén. Ih, sing pekak ini pedagang siap jadi di Tabanan. Oh. Lah kandang ada pun di Gianyar. Nyén ada nih? KFC. KFC. Mémén di samping nih. Nyén. McD. Oh, bisa kan ada masih di samping nih? Nyén. Acek lah. Acek lah, ACK. Begitu ngelah panak ada telu. Nyén ada nih? Wayan, Madé, Nyoman, Wayan, bisnis sepeda motor. Apa? Yanmaha. I Madé, Madé? Ngaé-ngaé mesin. Madé nyén ada? Di Mitsubishi. Nyén ada tuh? Made in Japan. I Nyoman mendagang jamu di Peken Lodtunduh. Nyén ada? Nyoman Menir. Nyonya Menir. Penyanyi yang top tuh. Nyén. Pia Palembang. Yu, yu ayo, yu ayo. Tak Mang Eok penyanyi né, Ok. Hah? Mang Eok. Penyanyi sekop. Ayo. Dai. Cingken. Penyanyi né, Ok. Penyanyi belekok. Hah? Dai. Dai, penyanyi né, Ok. Hah? Oh, penyanyi sekop. Boleh. Oh, kan baunya. Saya ini ngomong asal aja. Ya, oh, yang bau nggak punya. Nyinying, nyinying. Apa dong? Ginting, ginting. Nyanya, nyanya. Apa? Ginting. Nyinying. Apa? Nyinying. Apa dong? Cicing. Orang cicing, nyinying, nyinying. Sing dadi memunyi kasar. Ya, iya. Sing dadi ngomong asal. Sing. Ahnyu, ahnyu. Banyu. Apa dong? Ahnyu. Penyu. Ahnyu. Asu. Orang asu, ahnyu, ahnyu. DJ Ciman Timpal nih. Ajak ngorta busan mabakti kayang Betara matakon jak cang. Tadi berapa nih, ya? Betul, Ida Betara di Payogan. Benar. Ini ngap, ngap, apa orang nyaman ngap itu? Iya. Om nyanyi, nyanyi, nyanyi. Yang Betara ini, nyung, apa? Melang, ibaratnya mau munyi. Apa? Nyanyi dong. Apa? Nying apa? Apa? Aduh. Sing nak suara mik nang. Angkat. Angkat. Apa aa? Coba ing, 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 ing. Ini ngomong di misi monitor nih. Nak suara mik nang ing, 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 ing. Nyanyi. Apa? Ing, ing, aing, ah. Ya ngomong biasa ada sesep bungut dia. Bawah, bawah. Oh, bawah. Itu naik. Bareng kang nawa mau bungut kang mau buat abis ya ngenah nih cepat ini mudah ngenah. Ngolek-ngolek timpal. Bungut ci mudah malang ya ngenci. Api, api malang ya masa ya buang. Buang udah. Sabar ngap, ngap. Eh, ci jelek ci mau timpal. Iya. Yang ci mau timpal gua ngajak yo pada saat timpal gagal itu harus tenaga datang untuk memberikan motivasi. Pang semangat, pang idang. Berhasil suatu saat nanti, pokoknya cang mendukung ci. Ya, ben cang uling Gianyar. Suatu saat nanti 5 tahun lagi maju, Astungkara gagal lagi. Lanyu. Eh, melangan baik ni memunyi jak gona. Engkel nih. Yang nak rame di ngawang-ngawang memunyi, walek bungut yang nak, kalau yo ong walek yo. Sing tadi itu. Sing dadi sing Raga dadi pragina harus bisa raga, raga nak nawang, yén mak lan ngraos, yén mak lan mamunyi raga harus nawang. Ingat apa kok yang di rumah? Nak ide sudah. Harus nawang, raga, ingat ngraos nak lingsir, eh. Oke. Ayo, ayo, mayat. Hah? Apa? Hah? Apa? Cai! Apa? Ingat ngraos nak lingsir, eh. Punya di oh, demen ngwalik timpal. Sing dadi ngwalik. Sing dadi ngwalik. Engkén, engkén. Ngraos nak lingsir, eh. Engkén. Ayo, ayo, mayat. Hah? Apa? Nah, lingsir itu nyat-nyat tuh. Nying apa? Ayu. Ayu, kita cumacad ring sesamanta jana pabuan, ri para jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Nyén pasangin Ci Baut. Cing! Apa kan munyi Ci Baut, eh? Ayu, kita cumacad ring sesamanta jana apan, ring para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut Ci Oren. Sing! Pak Ut, semua omonganmu itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Apa tuh? Setuju. Itu kan one seven setuju. Lengeh, Ci. Oh. Adi one seven setuju. Bahasa Inggris setuju, oh, adalah one seven. Aduh, no. Kawan, ya? Nah, mesti gagal, adi waktu lu kaki. Alah, wang, nah, ini jering, oh, kaki bau. Di ngorang bedu ilang cungih, Ci, no. Nah, ini, kalau ada ini bedu, gitu. Masa itu, aduh, Ci, masa, masa, ya? Nah, kalau seven setuju, sih. Aduh, no. Nah, masa ini satu, loh. One. Nah, masa ini setuju, eh? Seven. Ini, eh? One seven. Setuju. Oke, no what, what. Yes, M A F me. Apa orang gitu? Oh, dari yang mana, eh? Apa? No what, what? No what, what. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Inci? Yes, M A F me. Artinya? Eh, jangan sih kamu. Awak sih ngomong. Adinya bungut bawa sibak gitu. Ya, iya. Oh, bungutnya bawa anu, kan sing engken. Sing engken. Oh, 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 nak nunggu, eh, ini. Hah? Oh, oh, nak anu, eh? Oh, oh. Apa ini, eh? Ya, ngokoh. Ini orang ada gogoh bapak cicing. Itu gogoh bapak cicing. Ayam kan, ini. Ayam, eh, Prabu, ini. Tadi ada gogoh bapak cicing, Mas. Cel lah itu. Oh, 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 apa ini, eh? Oh, nampak sini, eh? Au. Ini cel. Oh, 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 mbak, mbak. Itu udah lihat gunung itu. Sadel ya gunung. Oh, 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 mbak, mbak, eh. Cel. Ini, anu. Oh, ya. Oh, ya. Tahu lah, apa ini? Sing itu. Eh. Ini. Oh. Yang bahasa halus. Iya, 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 iya. Lepang. Hah? Jeriji. Celepang jeriji ke bibih, ke calu. Sang naik. Hmm? Ngeranjingang tangan duwene ring penyablokan. Nah, coba, coba. Hah? Coba. Iya, iya. Oh. Celepang bedik, datang bibih ke muka. Nah, celepang, celepang. Celepang, udah, udah. Pas kasih celep. Udah sesek begini. Yang mau masuk, kedang jadi ke samping, nyak baru ya. Celepang. Celep mah, eh. Sing kalau. Ada sing dah. Bawa bungut, ya. Dong, eh, tulak tunggul, oh, ya. Tulak bungut, nang. Ayo, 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 ayo. Lah, eh, baik ngomong. Karena itu caranya ngomong, yang sebagai adin, ya, yang sebagai jenik ngajin, yang bener, yang makan bener, yang makan bener. Maksudnya, enggak? Kalau ramai kali jenik, yang masuk aja, kalau aja. Eh, oh, kalau ramai kali. Masuk, Ci Bidang. Yang sing. Cuma sih. Orang ni, mulai kali ni, mulai, ni, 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 ni. Ane, mone, ni, mone, ni, mone. Ayo, Mang Ken. Masuk apa, Ci? Ane, ni, mone, ni, ni, Cen. Ah. Kamu tunggu dulu. Masuk, Ci. Masuk aja, yang lama, yang, eh. Hijau. EA. Hah? EA. Apa tuh? EA. EA. Sing, sekolahnya bagus Wirata. Oke. EA. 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 Ya, one seven. Setuju. Tawang cang gurun, Ci, ya. Ya. Buntut rai. Kan ada napas. Penuh. Beli sing di tang sira. Eh, jorok. Tadi belalang meju. Jalan imah belalang, eh, eh. Keke. Oh, ya. Eh, eh. Nye, nye. Ning, ning apa? Ah, nyu. Uling TK masuk. Ngujang ajiné? Lu kan aja lo. Udah lama kan. Oh, sayang aja kan. Begini ajiné? Aji lo. Ini apa? Apa maco kan aji lo? Maco ajiné? Aji lo. Oh. Anu kan aji lo masuk. Apa? Aknyek. Hah? Aknyek. Ya, apa? Aknyek. Apa tuh? Aknyek, A sampai nyek. A sampai Z. Oh, ya. Sekarang ajiné. Hah? S-nya. B. Coba. A. B. C. E. Aduh, E. D, D. A, B, C, D. Hah? Gimana ya? A. B. C. E. D. D, D. Oh, ya, mau tak benar, kan? A. B. C. E. D. Oh, ya, E, E, A, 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 A. Kuwi kejokan, A, A, benar, Pak. Sing ngomong. A, B, C, D, E. F. E. Ben E. E, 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 E. G. A. I. N. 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 K. L. M. N. O. M. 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 Q. R. S. T. U. Y. Ny. Dong, orang ibu dua ngajak salingan magending, orang ci bisa aja magending. Encen, eh? Banget ya. Iya. Nak mau tambah kirim jangan anu, ah. Apa? Nama-nama. Kirim KTP, engké berangkat ke Lombok tanggal 20. Oh, saja. 20 Agustus. Cang bawa ngirim ya? Oh, kan coba ngirim putus kan sampai. Cik ngumpul. Oh, ngumpul tapi ini mara cang nawang, Cik. Inggih. Ternyata ada semai, oh. Ya, ada, ada. Komang Asmara Jaya. Wih. Ada yang cinta, Mak? Hah? Ada yang cinta? Komang Asmara Jaya. Ini ambulan deko kan nyebut bungut dia. Melen munyi ambulan, eh. Inggih. Nyungi, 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 nyungi. Sing. Itu ada munyi ambulan, nyungi, nyungi. Kan cang mara nawang, Cik. Asmara Jaya. Ternyata adané, ada ngirim adané Komang Asmara Jaya. Mara tolih, nyuh. Ini adané Komang Asmara Jaya. Ya, ané bungutné misi labah. Aing bungut. Bisa aja misi labah mah, kumis ci misi spasi non. Aing seken nya madang Komang Asmara Jaya. Hah? Komang Asmara Jaya. Heeh. Ya, misi kijing-kijing gitu jadi. Heeh. Enjer ada. Lah, enak. Ada ya? Seken nya madang Komang Asmara Jaya. Dah. Ci, Komang Asmara Jaya. Ada luang ada nggak bungut ini? Ini jangan ngelah eling. Bening apa? Apa ya? Ane Cen, bening cing nyidang nyiap gitu. Oh. Ane Cen. Komang Asmara Jaya wahan titiang liu ngorahang bagus akira Juna. Bungutné medon intaran, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé inguh, Mang Eok bagus. Bungutné sing praga. Itu caranya, sing itu rek, Leo. Iya. Alihé medon intaran, kenyemné nganyutan. Awang cang ada gending ki. Apa tuh? Panak cang tiap semengan makin masuk tuh, Bu. Hidup bang, Bu, apa? Ambil lama suah. Gending, Bu, gending. Saan tiap kali gending, eh? Hah? Saan tiap hal? Ini apa? Apal jaga gending, Cen? Pala. Saan nah. Jak moné, liun, biaran, ya. Yén mula nika saan apal en ening cangé, banget nika beh wayu a, eh. Terus apa es tuh? Serius lah, eh. Sing, nek nika nek mula saan apal en ening cangé, banget nika beh wayu a, eh. Opis 2 juta mau beli es. Cai! Ini apa? Aduh. Beh wayu a, es, oh, jangi makanya. Cash. Yes, 17. Setuju. Oke. Il, il. Oh, cash dan cicil ya, gitu? Il, il. Il, il. Il, il, il. Il. Hah? Il, il, il. Onye, onye. Hah? Onye, onye. Mana? Nyau, nyau. Oke, oke. Onye, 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 onye. Hah? Alihé medon intaran, kenyemné nganyutan hati. Pak, eh. Alihé medon intaran. Gedé, gedé. Salah. Tumbén cang nepuk nak cungih kedék. Iya. Biasanya nak kedék kan. Iya, Nén. Salah. Ijo beli ini. Salah, salah, salah. Benar. Salah, salah. Ayo, 2 juta. Ay, salah. Oh, hale hema onyit aran. Hale sema. Salah. Mulih, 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 mulih. Bener, mau bener, dong. Salah. Hale hema onyit aran. Hale sema don. Salah, salah. Ya, kita cang ngerti itu. Hale hema onyit aran. Hale sema onyit aran. Ada cungih kan gini? Nyacak sih demun. Benar, semuanya yang berada di sini nyungih bersama. Tadi konyol ya, cungih. Ya, apa itu? Iya. Naik ke kepalanya. Naik ke kepala. Sebelum kita mulai beraktivitas, kita berdoa dulu. Berdoa. Supaya Ini kalau metakon Betara ini apa, yo? Supaya aktivitas kita hari ini berjalan dengan lancar. Kita berdoa dimulaikan. Tarik napas, hembuskan. Tundukkan kepalanya. Pas ulung tuh ada. Pandangan ke depan, pejamkan matamu. Pandangan ke depan, pejamkan mata. Fokus lurus ke depan, pejamkan mata. Nah, fokus ke depan. Hah? Fokus. Aduh, bungkus ya. Kamu jenengmu pada muka. Nah, kemudian bibir yang di atas keluarkan. Yang mulut saya bawa. Tarik napas. Tarik napas. Hembuskan. Kita berdoa akan dimulai, tolong heningkan pikirannya. Berdoa mulai. UIA. Iya, mana UIA? Beli sing yang sing, yén sing ngajak ani. Nyali anak imak, balarang. Kemudian dipegang begini, plat mati listrik. Tapi, kéngkén tuh. Hah? Kéngkén tuh. Sing, enak apa lagi orang? Sing. Cuma kekas kekes tuh. Kéngkén tuh. Ya, dong, ah. Nggih. Apa mesti lenyap kali, Pak? Nggih. Burung ini yang kerja kumal, nak wan. Orang ibu kumal, ya. Sing, ah. Cuma kekas kekes. Ini mau pangkat yang manus. Men? Anu nih. Pangkat medujal gua angus. Manus, manus. Ayah, ayah. Hah? Ayah. Jangan mesti takut. Ya, ah. Ayah. Iya, ini apa? Oh, kaya. Oh, engkén dong. Anu. Sebelum tuh sing. Oh, itu. Nek menjelek, no. Engkén. Lajang sebelum, no. Hah? Kalau mau loncang. Ini nak. Sing, ini loncang. Oh, gini. Anu, sang. Apa? Sabiang keringat. Bungut ci sabiang keringat. Dah jadi sak, biang keringat. Ya di bangkiang sabiang keringat, bau ci gombiang, bungut ci. Oh, di nasi kok diwaji keringat, Ben. Sing, nah, itu kan biasa, ajak, ajak, yang ini masih. Sing sabiang nih. Apa? Gung niang. Jangan, itu kan biasa, itu kan ukuran, jangan. Kan cuma, kan olahraga. Olahraga. Semua macam peluh. Begitu. Kan dia macam kurang, nak sekuran, jangan. Engkén. Momok. Hah? Bubuk ya kurang. Apa? Nak kan olahraga, kan olahraga. Lo mau? Nak pasal peluh, kan? Pasal peluh? Kan ini peluh, kan? Benar. Iya, peluh kan sekuran, kan? Ini dulu, kan? Momok. Oh, nyemak muk. Masaut kurang cia. Saut. Yang momok. Hah? Hah? Ini maksudnya. Liu cicing lah kosakata soleh-soleh, no. Luar biasa, lah, oh, di mangke Polres makanya, nah. Ke bojong ngegas bungut cibir kok. Luar biasa, lah, oh, nyungit. Luar biasa nyungit, dah. Oh, gitu. Apa? Momok. Sik, lu aja. At besik tak sing ngerti, kok tambah migrain apa cicang? Momok. Engkén sih. Momok. Dan anu mama, anu. Hah? Apa? Sik, orang kan, ulang sih. Maksudnya momok tuh kéngkén. Ayo, momok, tangan, anu mama, anu. Momok tuh apa? Oh, Bu, Bu, kenen mama, genit. Oh, ibu, ibu mama. Sing, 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 oh, nak ni, an, mama. Mama. Nak ni limo. Limo. Ada limo ni besar-besar. Adi limo mama aja. Besi nah. Nak ni, an, mama. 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 Ada limo. Oh, gua sih laporan. Sing, sing. Mau mama sih, mau ibu sih. Sing. Ini apa lu bunyinya? Ané kan mama. Mama. Ané ibu. Hah? Ngané ya, ya. Oh, ngapain tas? Aduh, Betara besik ya sing. Apa sebenarnya adi kuat sih madimpah jaya. Yang baru 30 menit kan langsung mules pas saya. Nanya. Ya, wah, tahu ada yang belum, hah? Cang sebenarnya kéweh madimpah jaya apa sih kéweh? Sing, sing, sekan mah. Servis motor dijek kok. Men misi mama, misi imu, ini. Nek, apa, Nek? Mama. Nek imu. Hah? Ngain. Apa no udah aben? Sing ngain. Wong nyak nyuni. Ngain. Ngain. Oh, ya. Oh, mama, bapak. Ya. Oh, bapak, oh, bapak. Ibu, nganten, oh, ajak bapak. Oh, nah, di kelas sama di kelas. Oh, nah. Tapi kayak ini gini mah, usan mangku dalem gini ya. Iya. Jadi ngigel ngap, jak Mang Eo, bin 6 bulan, malih meniki. Bin, awak aja. Calonarang, tapi sing ngelawak, pang ada dinamika pementasan. Oh. Cang oleh dadi rangda. Mon ya? Dadi Pandu. Oh, cang, cang. Ci pelatih. Oh, pelatih. Ci kan boman masuk di sekolah seni bidan. Oh. Cang kan sing bisa nih, sing bisa. Ci dadi Pandu, cang di rangda. Oh, berarti aku ae. Hah? Ae. Iya, apa sih? Sing, ayo kan ae, ae rangda. Hah? Oh, nah, cang, oh, iya, ae. Ae, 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 ae. Ae. Oh, ae. Ae. Ci di patih. Cang, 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 itu. Cang di rangda. Orin, orin, orin. Kamal, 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 kamal rangda. Eh, jangan. Oh. Hah? Kenapa pedih? Eh, nah, ya. Terus kalau mau guna. Itu pakai masalah. Yang ngajak kurnan sih. Sing. Terus kalau guna. Kurnan. Oh. Hah? Oh. Hah? Oh. Wah, sing. Apa kita wani main main macam-macam itu? Mana? Walu nata. Hah? Walu nata. Wah, walu nata. Walu nata, muji. Walu nata. Wah, walu nata. Kita lu nata. Ay, kayak rangda bingung benci. Iya, rangda. Iya, rangda. Walu nata. Oh, iya, iya, iya. Dari rangda ke benci, pang saru bungut dia cungi. Rangda. Ini apa? Ini rangda. Pun, Jong. Kemudian ciri kau. Sing itu. Sing rangda itu bébék tuh. Gedé rangda. Injil rangda. Injil. Itu nak mengalih anganun gitu. Injil. Apa? Panggilan kalau bahasa kita ini yang dia itu. Pedih ini jadi sebenarnya. Kalau bahasa apa pedih? Kan. Jangan tuh, Oh, ini kan yang panas bahasa apa, Le? Normal yang mau hilang panas bahasa aja. Minum apa? Lalu. Hah? Urut kan apa minuman tuh? Sing! Enggak, masa yuk, panas. Oh. Oh. Hah? Minum kalian mau, ah? Apa? Minum lalu. Hah? Sing itu, jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah dan sariawan, segera minumlah. Lalu. Ngecek orang sih tahu. Enggak, enggak, enggak minum lalu, itu kan adalah timpal ya. Timpal ya. Aku udah minum, nah, aku timpal ya, weh. Tak mau kolak. Hah? Minuman Blend-Blend. Dia minum Blue Band. Blue Band itu jangan roti. Blend-Blend. Ada cek. Oh, iya, ada misi gambar nggak, oh, oh. Oh, misi gambar nangka, jus nangka. Ada misi gambar nggak, oh. Ada yang kayak? Nggak, oh. Oh. Nangka. Apa ya? Bear Brand. Brand, oh. Iya, misalnya campur yang kenyal, cang won, bayun, cangé, misalnya nih, megadang ya, terus apa minum luung nih, di paling ngorin anik ini minuman botol misi sampi mapalu tuh. Ada misi sampi mapalu kok, ya? Oh. Oh, minuman anu kok, ya? Apa dah? Minuman Pak Ineng. Apa, Ji? Sing nak nyong orang. Apa, Ji, lah? Nah, misalnya sapi mau malu, oi. Hah? Lo arep minuman tak ini. Apa? Minuman tak ini. Lah, medendeng. Minuman ngelak ineng. Ngelak ineng. Yes, one seven. Setuju. Ya, sing ada kan ini? Es blender. Es apa? Es laknyos. Es laknyos. Ini bang di bidang promosi bangkrut perusahaan. Minum lah, ineng. Es laknyos. Es laknyos. Oh, gitu. Kamu sudah selesai makan? Jika kamu sudah selesai makan, ya, menghilangkan lemak-lemak membandel, cucilah dengan sabun Nyanglék. Apa? Sunlight. Oh ya, sabun Nyanglék. Udah, udah, gue coba ngomong ini. Ini gini caranya. Yén ci makeneh ngalih minuman, jadi ke peken cang uang ci bayun cang ini. Nén malu, ci nanggihan gambar lo. Ih, gaduh. Yang sing alih amal apa? Situ. Latihan itu. Pang kuda nak latihan, Bu. Baju ci kéngkén to. Hah? Ya lo baju ci sing bisa. Di kayang baju ci cungi lantang kejong. Kéngkén to. Apa alih? Di belakang mah. Sing ada melipat. Oh, benar nih. Di belakang mah. Sing ada, bungut cuma melipat. Oh, no, no, pelih. Nah, hilang usang. Hilang. Ya, gambar, gambar. Gambar, gambar. Bagaimana gambaran? Nyet, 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 nyet. Siapa mana bungut tuh baru penabuh? Penabuh kan, nyet. Awak kan, nih. Nyet. Ini nggak lu sama ipal ajak penabuh, nih, nih. Hah? Nyet. Saya itu sebagai temannya iya, Hah? Saya itu harus bisa menyemanyet. Menyemanyet. Apa? Nah, saya itu sebagai temannya iya, nah, saya itu harus bisa Menyemangati. Ya, ya, ya. Me. Me. Nye. Nye. Ma. Ma. Ngati. Ngati. Menyemangati. Menyemanyet. Yo, mesiat saja tukang bensin. Iya. Pegawai pom bensin. Oh, man mesiat? Di lo tunduh, di lengis. Iya. Di pom bensin, di bikin ngalih ke Oh, oh. puput tuh. Lalu tukang pom bensin cungih. Cungih, Mas? Cungih, masker. Oh. Dia milu, ngaba helm gini. Kan di belakang nih. Oh. Ini yang ngomong, "Ngih, ngih," gitu. Apa tuh? Lengis, lengis. Tukang pom bensinnya ngomong masih, Iya. "Unyo, unyo." Apa unyo, unyo? Kudo, kudo. Karena mesti unyo. Langsung menggambar yo. Bung, bung, bung. Apa bung, bung? Pul, pul, pul. Kawan. Paling samantana sira wijil, sira sang Arjuna. Riwus lambene keni panah. Nyawa. Wénsaran tuan. Apa ya kena ya ngomong? Tanganku dia. Banyak main minum Pak Ineng, ya. Aku mesti main minum. Mau ada orang cara bungut, Ci. Yai, yai. Jalan, jalan, jalan. Oh, luna, oh. Ini baru nangko. Masih siap-siap. Gede nyemak gaya lebih, nyidang sih nyemak gaya lebih. Munyin ci kecok. Mantau di pura. Ini, Mak. Jalan, jalan, jalan. Eh, tiba-tiba. Kita hari ini kita akan pergi. Ayo, saya tos. Latihan lagi, Wi. Latihan apa, Wi? Sini udah mau kawan di dia aja. Apa ya? Latihan apa, Wi? Latihan mah, dolanan ya. Iya, kan? Kok aja dunia? Sing cocok jadi bénjong cungih. On, up, up. Tadi dong kakat. Anjangé ada. On, up, up. Sing ada bajangé don kakat. Don apa ya? Don dadah. On, up, up. On, up, up. Eh, amin, amin. Dia bisa pulang aja ngajak aja langsung cungih total. Suruh, ayo. Ayo, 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 ayo. Sini, sini. Eh, ini bener ya? Ini malah. Ini orang ci kalah. Suaranya. Bungut ci kalah. Eh? Yang sing kalah. Mana ya? Cuman sing, cuman uang suara. Main enak ah. Tapi kan biar jelek-jelek gini kan bertahan. Muang nak ngigel cuma. Hah? Aduh, mau. PKK ngerjang di pura buung. Aduh, bisa. Kebayané tagih, Cang. Udah tagih ini. Men ajak 350, mulai lagi kebaya ngorang mang suara 350, 18 mang suara. Eh, ini kali suara lah, palingan di ini kali suara cuma masih mang. Sabar, eh, jadi gini, mumpung ci kali suara. Oh, apa kan? Ayo. Ini tuh pasangnya, Bu. Wah. Pekan nih, dagang sate liu, dagang lawar liu, wow. Gila, man tugas nih. Oh, eh. Ati maan. Hah? Ati maan. Maan. Dia ngomong, ya lah. Tapi ajak ngoto kok cungi busang walek kok lancar, Bu. Otak ci bedu coba ngomong, Bu. Nah, ati maan. Kau di pekan? Mending nyai. Hah? Nyai. Nyai. Hei, nak ati maan. Kau di pekan? Mending nyai. Apa nih? Nyai, nyai, nyai. Sate. Sate. Ada cang jaé beli. Ayo. Ya. Yén itu jalan. Manusia megendeng. Don, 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 Tapi ingatnya, nak masambilan. Sambil ngundang nih. Sambilan ke peken, sambilan ngecek. Tiba-tiba berita. Berita apa? Sang Prabu nitah liu aja nak hilang jadi. Oh, ada hilang liu? Jenik liu. Wah, masuk silih sinunggil putra Ida Sang Prabu. Putra Ida Sang Prabu, ical. Aduh. Ada-ada tadi. Pak, ada-ada. Saya bilang kamu. Nawang sambilan itu. Ini mana kok yang anjuk, Mat? Tuh, ya, ya. Nah, ini, ini. Nah, nah. Hah?